like a far shot. Now, Tommy can hear at the end of must stiff fain, mar durt me lats a rare part, must single transferable lecture. A vasca le Gael Linn agus an cóhéics starúil agus an tauki agus islí igen mar over machnamh agus igen dere tan cinnte nach intoig beidir daoine lum nu beg siad ag garán agus le héad ach mar derm se ma vicléin féin fight me an diggin tú tá sé bhd níos fearr nuair bhíon díspóra ann go míon daoine ag aragónt le na céile fála míon daoine nó ceistíonn siad na rudí a greidan siad anta nuair tá siad nó gaithigh siad trid a gine den éigen eile nó beidir díspórt a cóthúla den éigen eile. So ceap mé gur tá sóp mé le bheith tú an mar dúirt an caintear aigen a bheith mé an tríúir le go cabhar na bheocan. A ceap mé gur sin an áid gur códain tosú ar lu gur domsa tosú. Agus chur mé ní mé chun dú tríd na heagriíochtaí seo neachar ach just ceap mé go mbeadh sé spéisiúil má léim marráig go ón sort of an sleanna an seo go dtí cad a hála in íg. Nú cad ná hála go dtí gur tháinig Gael Linn agus a le héad in íg. Agus ní béan apple na dátaí crain an sin chuir mé 8 agósta go dtíine néidir fethe ach tuigim se thosaigh go lán na heagriíochtaí seo ficinn se bhíd chuir mé anamnach na daoine a bhí sort of ceangailtis lí éigen nó a bhonigíad go banúsa go féchortha. Bhfuil a bhána heasan amach ná an meascán de daoine mar dearhan na tradiisiún de friúla. An bhfuil eile heasan amach fear agus maná mar dearha. An bhfuil eile heasan amach ná an meascán i do rudaí mar hampla chun na Gaeilge a bhfuine le sport agus iadchas go léad sport gan leis céile cuman Lucas Gael gnó agus a le héad fear meortum chu cumanachas. Ach an sin na halíana i heasan amach agus chur mé dat ag an Derek an Eisband. Well, an cín eile gur fé le láirtfuoi. Fiúháin an logo seo ón John Dernach an Irish Industrial Development fé déinte in éirden, agus tá fós rudí timppel fecinn tú tá an dram sin thuas a farmánach forméidm a bháthir nóir fuair sí belík bun na sin belík bíon sé. Fiúháin bhí mé nuair bhín siad ag buint na rudí sin cadíad na rudí ar na sráidna na gullies mé mu de cheach láháin ag tógan picú de chean gully agus tháinig an banach, what are you doing dúirt sílam? I said, you have a lovely gully there. Agus I'm a member of an taisce and I never realised what's mé caint faoin logo seo a bhí ar mar bhí sé buinte le an dúchas agus rudí a bhí déanta in éirden agus le héad. Agus sin chur mé rudí an ó láir ó Hybrid agus Matthews. Léiríon cad é go cad bhí ag tarlúmar de agus fecinn tú in san rud a dúirt siad an sin. Like ag fecinn ar an tauki ach fréamhathe slí éigen sa dúchas agus sin an fágur thosaigh mé mar ceapan se ag dul aigen sin guid mé mar deartha geotás leabhar mar éadnig cinéide faoi Gael Linn, scéal Gael Linn. Ach a rís fécar an rud a dúirt sí an sin faoi clusin tú an scéal seo go minic faoin an tréimh se idir ní mé chun dul tríd star na tíir idir ní diaag fethe agus bun an stáid agus nó caigetíí agus le héad. Ach tuigim míad go léir an aspa Duncan Keane má sé sin an slí is fearcan é rá Harlems na tréise sin. Ach ceapan go raibh sé luach for is slí éigen nasci dhéanamh idir tasú Gael Linn an cócadrah agus dar an scéal feiceam antain an seo agus bhí mé feiceam tríd sean bilóg an cócadrah agus chunig mé a fictúr an cúpla láhin. Feic an slíana bhfuil mar hopla bhíon daine caint faoi cuasaí gnó sa tír seo agus ará le meas agus Whittaker agus is slí éigen the scales fell from her eyes agus is slí éigen go raibh sort of forbert achnaíochta chothú tríd ach na nascin idir mar hampla Whittaker, bhí just fic mé amach Whittaker agus Thomas Kinsella agus Seán Reid tá sé an spéisiúil. I mean Whittaker é féin
vi kinsele mar Rooney ag Whittaker, agus is Whittaker a vol de kinsele dul, agus an Ryan a Gael, agus ve mar Phil agus le hit. Agus an sin Carolum is beam Larla Deni free an Trurshin, an Tedlavier and the magician, no, not the magician, the musician, the Mandarin and the Mage, or the Mage, so Akarish. Mar humple mar hogan to kinsel agus grammaid so the gutto an tain fight shugans ni chastity a garish agus an Gael der kinsel agus a riada agus Whittaker a vol mar humple the kinsel agus Sean O'Toole naka I mean askus an donor a choramakins na hoptodi. So, I can reach we soundly agus fik me mark count the one the Kilkenny design workshops Hosil Gennadiel Shaska him. Agus me kind of couple logo a handy count telecom air and kind of hash bond to reach on sort of million shin of Cormains and law for but no shoot the tree prison tradition. Now, Kame raw agus Neil and ni mishes fig and law for Whittaker because true in the launch like Mardina a hig an achnamiocht agus an Ferbert. Nor in some o heaven forbet at na meach agus na ruddy of volshags na ruddy nor yenshe in a lunch in some in a hail garmule and nosk shin a captain a yenshe in a hail persanta I was gominnig fecken to an skuldshin go gapandini gul and dukas no an tangan agus an culture it's liegen Scotland mark on agus an sin just bhíoh sé nóracht domsa bheith géirig na bhfuil go léir on Gael Linn na chuigeadí seacadí ach go háirithe agus ag féicnar an trééis sin a leabhart libhse faoi. Ach léironn sé an sort an fógur go bhfuil mé ag déanamh seo ag an bhainte seo ná chuna heispáint tuigim se gur agras Gaeilge thosaigans na chuigeadí. Ach ag an ann céanna Captain se gur a bhd a bhadís lethna an tangan é féin, cosú le chun na Gaeilge in san bheocan é féin, gur raibh cothú an stáid nó cothú daoine nó cáilíocht an tail nó the quality of life nó forbert sa slíos lethna an tíir seo. Darn scéal ris sé lom, céimid amtá go mar dúirt Raymond lom críitnig ag héan agus níl rud níos measa ála mé harna blianta ag dulgadí cógálacha. Bhíon daoine rá gur bhí an caintúir an céad caintúir taréis an lón an almas measa. Ceapan sin nach ga, san caintúir dearnach rivan lón. Mar harna blianta bhíim sé rá, would this fella ever shut up and I have lunch? I know, speak no me ag héan tá súla go agus Cuaitaréis. Agus stop me le clugín and so sin agus chun é sinna heispáint fik me amach agus rin me nílach deis le an agam dar an scéal. Ach má súil go dáhrí sin cógam me pe agus mar súil dún go léir nuair bhí me chuna rá sucrad agus dom some seola leabhar nuair dearn duine. I'll be very short now, it'll only take me a couple of minutes. Sin in the dinius massa. Mar taisa féin go leabharann siad an agus tá siad ag tuairt cóirla de bheith so nílach déigi na gom such a tree cream. Ach fit me amach ó Don Lamar an é féin nuair spíg sé seohans na chuigeadí. Fit me amach rudí an buí chuir me buí or ag figure na téirmí atá úsáidí rehabilitation, whatever, of the country in general, national well-being, scientifically planned economic and social and cultural, developing a major weapon of national, the country's welfare. Figure na téirmí, buinn si go léir le an bhd atá mé caint faoi sé sin. Yes, an tangan, an dúchas, an tradiisiún, an éireacht, na rudí sin go léir, ach iad a bheith measca he slíogan leis an spirit, a chur spirit mar deach. Agus seo an sort of cóhéics an bhfuil mé féin ag chun leabhart an isfum féin. Agus mar thumpla scríb mé leabhar le cara ó an Ulster agus America, a carda America agus an Ulster a bhain blianta hin. Agus an tedlah now digging deeper. How purpose-driven enterprises create real value. Agus féic bhí sé seo ar áitéigean in san leabhar bhí mar a ghír go léirú an difriocht idir an rud a dúirt tusapáric an sin. Idir luach airgid agus cam me héal I ranógaí ach na míochta agus airgid is
foot and down mar dúirtú. Agus bhí an tríd gom le mar cháirde ach go háirann sa bhain achta míocht de manút. Faoi cé cún ach go háirthe níos agus an down an mion in bhuaineachta mar eicem se ó Martina an seo tuigeann tus é seo ní fearna mé féin. Gur bhfuil an réthart go cording bheith macnamh sa slí sin, go bhfuil an na feibanna ó heh ahrú ráide agus cailúnt bit agsúlachta agus lehéad, go bhfuil sé ró dhéanach ach fós sin an sort of an mion atá ag look policy is stolam na dear. Agus an bhí mar ggéirigé eispáint sa slí sin an anad na fotla an slí cún sin faoi agriochtaí ag churbéim ar nó cospóirí bheithe chun airgad dhéanamh agus mar dúirt mé bhuain mé ar a láncuairsaí airgad a seaarna blianta. Sin an mion tosíonn tú mar sin, deann tú leis na micléin, this course is about finance, it's about making money without taking too much of a risk. Agus a mion sin capan si go bhfuil sé astáta, tá bhí sé astáta fethe blítre go bliana hin, ó tá sé cinnte astáta níos. Bhí mar ggéirigé léirú ar dhéisian sin. Gur bhfuil rud a bhad níos daine agus níos leithna de dhí ó heh an mion sin faoi cad é an rud cad é luach mar dúirt tú féin agus conna sa bhain tú amach é. Agus ins na cuasaí a bhna múna is sé Jonlan mar hampla, agus deirme se leis na micléin ar bhín an cuas a hart, go minic deirme se, cad a bhí a dhéanamh going ar fe gáithachtan diaal, trí seachtain sa gás an Jonlan. Deirme se lo, cad a bhí mar úsáidem a lán den stiff cosúla seo. Agus ní cuas airgad a cuas a bhad níos leithna tá ann. Ach an rud derm lo man a bhaim sin freagla cart ná. Má héan tú ar cléan sin gur an mion léirigh men sin that the most profitable companies, Tommy Roy, Shaw Sperlin, Mars Dominic is a Merle derm sé. The most profitable companies are not the companies that focus on making a profit. They're the companies who have a purpose, and because they have a purpose, they make a profit. An diggin tú gur a bhalar to bhí chénach é sin an rud a clusin tú go minic ag éiste le caintúirí agus aithna agus a le héad. So chun é sin a léirú agus ní raci mé ar ís tríd an rud ag tapgad i Gael Linn inis taréis an count seo. Fégur an cléan sin bhí mé rá chuir mé sios téirmí go minic bíon an rudí mar seo a bhíonú go más béirlas á go me leiscéal más chacham focla béirlas tí. Ach fégur an taobh clé bhuiinn sé leis an mion nó an dearca bhí in san pictúir sin atá díobh créitna gom. An réithún scaíocht nó the industrial age as béirla. I mean, tá sé bunathe ar san mion mar dúirt mé sin paradigm techneo-economíoch. Sé sin agus seo an mion go bunúsan an bhfuil a cluisin tú ach go háirithe sa tíir seo darlam nuair éistin tú leis an radio. Gur kind of slígan go bhfuil go hóálaigh an technolíocht agus an mio an dearcach na míta sin a bhí mééis a léirú. Go sáhálaigh siad muinte agus an dam agus a lehéad agus le. Agus tá sé bunathe lán slit ar logic mar dúirt mé ar fearachí, facts. Agus ag déanamh stiff mar dúirt mé. So cospóir an geilagar nó an córas economíochta ná, make stuff. It doesn't matter what you make, just grow the economy, grow GDP. Agus so chuir sios an sin fás agus níos mó nó you never have enough mar deir siad. Agus an sin concat fecinn tú na termí atá so réasúnacht nó rationality nó neamhsplach nó tá an agriocht fecinn tú agriochttaí mar inal sé sin go bhfuil bas do haiséigen agus an sin cá na hibrethe agus go bhfuil tú an daine a smachtú agus a ordú agus a lehéad agus mér lechas olbhachas caníochtainú quantity sé sin stack them up agus ship them out mar déir. Agus gur be I'm in a cospóirí ná fiúntas na scar sealmhóirí agus
chun do luach trí luach airgid. Agus tá sé astáilta, bhí sé astáilta bhirtar mé. Tá sé an dechar dom sa cami me héal ins na hoscoil na difriú le trid a gine am mion sin. Fiúháin DCU nó hos me fiontar fadó. Gur kind of bhí mé gírig céim an airgid is agus léad, ach go mbeadh sé bhad níos lethna, go mbeadh tuiscint ar mic léin ar scoláirí ar luach. So slíanana bhínig páirt níos luí, go bhfuil sé bhad níos lethna agus níos daine. Agus fecinn tú ar dhéis an sort stifa dhéanam an isis agus a dhéanam in éon cuasa bhuanam fiúháin an ceann sin sa London. Agus bhí na micléin an tóca leis, dar lamsa sé an tauci ó hevidicus sé. Níor chur mé an rud an seofaí idicus speic níos déine. Ach fégur an paradín faláine agus an ré aganún. Is dólam sa go ríis tá Martin a bhad níos mó chun cín ná mé bhéine seo. But the regenerative age. Fégur fiúháin an terme sin tá sé an cosúla sin adbheochan an fical adbheoc. So ag déanamh cíal. I mean, sé sin nadidir an é an focail an ceart ná bríú cíal níos anolí tangan an éislí mé. Ach ag déanamh cíal. Making meaning, making sense. Go minic nar bhíonn sé múnam stiff seo dermse leis na micléin. You know, making stuff versus making sense. Agus fecim sé ach go háir le daoine yoga. Like dermse an ish, like nor éon am a bhíon deise gom dul faoi agalamh. Ach tá cinnte an ish go nearan daoine, why don't we get Bradley on the show? Oh no, he's an old boy. Get some young person. So ní bhaid sé mór an cuir tá an buach dar an scéal rim. Tá sé bheith rá, I can see why. Ach ag déanamh cíal. Mar an bhd an ochras is mó dar lumsa tá sa tír seo ó heh daoine yoga. Sa rís beidir go bhfuil bhad níos mó tuiscint a gutsair seo. No, cíal, meaning. The meaning of their lives. Ní gáid ach fécin na statisticí ó heh féinmharú ní rálam dul isteach sa scéal. Ach, tá sé an sa léir. Tu go bliana hin, chunig me statistic le déanaí. Gur tu go bliana hin an man éas in ar hála, naidir chaile an dúrc a hála sé ná ins na tucadaí. Inis tá sé ag cardiaag na cuigiag, ins na tíre ar iarthar an dá. So, léiríonn sé rud atá ansa léir domsa in sa choras idicus. Gur bhfuil an sean mion sé sin, tá léirithe go hansa léir sin, bhfuil sé astáilta. Agus in anadun sort go slígan clusim se go minic ach go háir nor bhíon daoine caint faoi the green economy agus na rudí seo go bhfuil siad fósaigh smaoineh an láislit ar an taobh clé ach go gceapann siad má dhéanann tú go leor taide agus muilte glíthe agus a lehéad agus le héad osálaigh siad siúd. Ní ceapann seo gur bé an rud a hamhála buid ná an focail an rud sin forbert faoi bhlá nó in anad fás agus níos mó, go bhfuil an focail sin atá ingailge going golóir. An focail a bháling sin golóir ina bhfuil an dámaíú mar dé lán de rud agus smacht de rud. Ach fégur an téirmí chun cepa, nó téirmí atá sin mothú cáin féinúlacht de stéite ag brathar a chéile agriíocht bheo in anad agriíocht mar inal. Sé sin go bhfuil daoine ag coibrúla de chéile agus a rísigh fáil cíal as an agriíocht agus as an na cospóirí a bhuiine leis an agriíocht. Bhfuil sé sin fit a fóta in san. So ní gáidit agus fecim sé seans na cuasa idicus a bhuanam sin mé féin. Ní gáidit daoine a smachtú má tá cíal ann, má tá brí agus tuiscint. So an job atá ag an mar hampla má chás féin mar múntóir, gur bé an job atá gomsa ná an cíal a bhuineann leis an rud a dhéanann siad a cothúin na daoine, an milliú a cothú. Agus go dúigh na daoine as an milliú sin, agus a bhad níos mó tuiscint ar an féin, cé hiad, cadasiad, cábhail siad ag dul, an diggin tú i ggóhéics damda. So ficim se, agus ficim tú, hias agin there go dúirt mé, in anad an sean mion idicus, atá mé trid leis agus an fá nachfuil mé, gur imig mé as a méid sin oscail na ná, gur tá mion sin an faoi fálam faoi rudaí. Tá gar le bhéal ach go háirithe an mion sin ní mé cabhanús an éintlí ar múntóirí mar tá siad faoi leis an choras. Ach an mion sin faoi an ardteiste go tá sé bunathe in láisle, tá rudí ag airú ach tá sé bunathe le ag fálam faoi rudaí.
cram it in, and then spew it out. In onid fólum conve, learn to be. You know, an rud seo Tommy a kind fwy tishkent ort féin. Oh gosh. So condol gedi an sort over yenim se féin agus Gael Linn. Fekin tu go crumé Gael Linn salor. Ishli one Tommy curb Gael Linn so cohix at Louis Tussa Porix cohix starul. Ach ik nou kenne mas federlum a raw fwyn tauki agus le head go gappen se go wil federoch die untige agriocht mar seo. Leis an star untige taig an agriocht. Leis na ruddy yenshif har na bliantags na ruddy go fedel if yenef is the video. So vi me gierige hij wel hoop me get als lauer go aan vast go mer fjoudzuni Franco voor boss aan hoog in het truckedy. A figure to be rude is perhaps most and at least to recognize need of the human soul. So it's liegen freva nu vet freva hen oid. Tishkent doil and what it luig me if we keel agus brie. And so the logical side of faints and around that for them. No, another do it me was in frevulucht, no rootedness as berle. Agus is as shin darlamsa hagen and fetish and criminal termi berlish liegen, you know, belonging, sense of belonging, being agus and shin becoming, my dear ha. Fear enough tafokle de frula fime show or Dunley rain on a hook guard demolition slown on show. As berle authenticity tafokle alla údaracht agus le héad a cat me gur vi 3F style or equal. A fix a lore mortus duhe. Sin as berle since a place tafokle alla in some gorsi termiocht a barleman termission a form a paragus snudig fado. Mortus duhe. Agus ficum se an buinted or mortus duhe agus a crochu fear luach sa slían lérig men is lua. Sin an aid gar darlamsin will a féidir the do credit. Gar mas féidir let an féintiskent agus an mortus agus an frévúlach sin a cohu in din yoga a harthe. Go as sin gar féidir let in san down a taig tacht agus a tá ansaléir munna jagan se an slaun an dernach nar vi me írige hespont an tever yesin sin an a very kind term an narrow side men or vi me goes a kind fin slaun an sin na vi me den of comparide mas queen of actually recommend here if a second either oh gosh you feel $1 oh gosh from a curation chorus a lot near cordum $1 up an term machine Faker clay logic of the theory was dirt me spirit of the shóisialta. Got an tauki town or dirt din egin a lower leg me a tamalo hen. You know, meaning is the next money, you know, what they gonna do it say, you know, gur kind of shin an ait in a will and tauki. A shin a kahu. Agus so crime question shin came a cadastum, came briatal a hail, cadian cosportal a hail. Agus as ashin kind of varrig me agus kind of crowd me self we've lost shin darlumse I mean Tommy Trish me helicopter goes because agus shin an torer agus ni misha tá kind for shot tá sé ansaléir mar yenne to analyse told Tory an down am wihin shin agus mar dut me munam shin tíre difrúla nish agus fecum se le dini tá dini keistú a land and a bun fruitsbelach na michte a dort me agus sure survey o borbia mar humply just pick me kind of hashbon not going to say it just puke is asthma form count tá sé ansaléir de aine figure I'm looking for products and brands that are real authentic and honest and deliver unique or distinctive product or celebrating tradition figure craftsmanship passion for place ni len rud an sin nach raibh me kind free so sin an tauki má féidir le é sin a cohu agus tá sé an decker mar agus ná ná an am fáca gom taréis an count seo so tá mé an am bhfuil tá bhfuil ach bhí mé cógáil in an sciannach sin in Alban bhain blianta hen agus cógáil bhí an spéisiú mar bhí mar go léirán ó tíre difriúil áitna difriúla agus tíre difriúla in a bheith mtangá láirta agus lé agus ag deireadh na cógáile you know, on the cógáileach den torchin tagan líní le céile ar nu bín plenary session of a dagan agus an fear seo as bhreatain bheag
Bhí sé sinna giving na túrma go léir ógan le céile in san sleáán, agus good mé a sleáán, agus tá mé gúsáide ó him. Ní ar leid chu mé anam thuas, ach bhí mé géirige é sinna léirú sa ar siúcaigh mé go dtí an sleáán dearnach an bhfuil mé can create new le Gael Linn. Another big spéisiú ná on the túrma go léir, an ridíine go léir bhí play na tangacha seo agus le héad agus bhí sé rá like gur connic sé gur seo an tara mar de go tangacha difriúla in áitéigen in san picú seo. Beidir go bhfuil más tá sanolaithe tangacha an seo beidh siad beidh úfás an dánar mi sé beidir currad a bheith atá ró gur túach mé agus nach bigim. Ach fécar an bhd monolingual isolated. So some go bhecin go bhecin daoine pobl na Gaeilge tuigim muide seo go hanmha oppression, conservation, sin an béim, prohibited, tá an rudí measca suas mar igen, nostalgia, disadvantage, angst, agus táin tú go dtí denigration, massar an idachas háláir nó cadí an fémarcar, agus survival mar de go féidir le sí command to fé. Ach fégur an taobh sin confidence, creativity, status, excitement, indigenous, joy, na termi public policy support, technology, marketing value. Agus an ceiste tá go mar sin ní mé go cábhfuil an Gaeilge sin an bhógar. Like tapan se mé féin ach go háirthe de bhar an obair atá dhénta agréomh mar seo. Well, I take him. You might. I mean, take him with Galer in the 5 minute talk. I have, the man of fucking 5 outside. Gael took some Tangan, there's some Gaul, Mion, policy radicula, there's some Helix. So the man of Cavinu section, there's name there on, not will me, okay, it launched it to, there's me into her on. Publiíocht fórum Colleen Cúnagus le héad. Ceapan si go bhfuil féidir up únta go táid an sin, an jab atá ann darlam san a dul thuas an sin. Agus tá an dóchas, bín an dóchas a gom go minic, ach bín an dóchas a gom French John Strauss an dearna. So impluchtaí cap mé gur cordam chuit nua seo, agus ó má héal ar fad ag múine agus a lehéad agus lehéad airgid a sé go háirithe agus dúirt mé an sin na hacfinias luach for na aide atá dóbhlách se agus nevinste intangible and tacit as péirle. Agus támánta ag mórtas dúhí. Dúsáid mé an term sin níos lua mórtas dúhí mar sense of place. Ach actually gcuid mé dúhí anama, chunig mé dáin a scríomh límó méile fadó, agus ceap mé go éis sin a bhad níos deise mar term, dúhí anama. A rís tá mé caint faoin spirit nó an anam sa slíos leithne. So leanúnachas cuoine in bhuainehocht imis omlána. Sin iad na rudí hagan amach dar lumsa as an tiiscin sin a cathú a daoine. Agus an obair a dhéon tusa ceapan se cénach bhfuil se dechar in láisle de ahand. Cad iad na torthaí a hagan as obairúntaach mar sin. Ceapan se gur sin an rud. An job mór going is dul am gin go léir a go háirithe le policy na tíre. Ná, chuna sé sin a cathú. Tá féidir tí docréite an tíir seo. Chun sé déistan ar nar cluisiú se daoine a caint faoi, English agus the advantage agus le héad. A rís is mion á státam, mu bhicléin sa Jonlan agus bhún mé sa Danmhar go feith cúpla bliain. Mar dúirt mé le daoine, na heistí a scríonn si trú dumsa. Ní creid mé scrúda, so ní bhíon scrúda. Ach bhíon eistí faoin na rudaí atá mé léirithe an sin. Tá an béirla níos fearnáil an béirla nó bhí mé múna UCD an seo ar feanna blianta. Agus term se, so, like, na daoine ní buntáiste sin a hiile, agus bhí sé mé béidir an buntáistin sa réithim scilíoch sin, ina raibh omíocht bunathe price agus costas agus rudí mar sin, Amazon mar de ha cólatíí an tuairtin. Se, tá siad ag omíocht bunathe ar prices lú agus an costas a ís lúgus le.
agus an down an bhfuil muidne. Down in bhfuil an féidir bíúntagus sa tír seo. Is an rud eile, an rud, ina bhfuil an dá rud cuite fuite. An down, an béirle, mar can míad bháil, bhfuil an down béir, ach a háir, sa down airgid is in raibh me. Ach gan an dá rud ag dósil in na céile, an sort of an dúchas, agus an teanga, agus na luachana, agus an severus, a bhainean leis an féin tuiscint a hagan as an gailge. Ní bhíon éon buntáiste as an béirle darlamsa inis. So an job mór tá gaon ná, agus tuigim sé go bhfuil sé sin an dechar, mar go minic agus hiag mé féin é ach a háir hinnar bhí mé ganas ar femta fadó. Tá sé an dechar an idir go bháil sin idir an béirle. Tá bhí céad faoin géad as béirle, nó bíonn siad céad faoin géad mar deás ilge. Ach an honest an dárad go méid an dátheang ag dosal in na céile leis stig an cóhéic sin an dúchláin le. So le down dú tá níos mó an ní níos lútáach leis an dúchas, níos mó. A rís ní credfáid sin a géiste le land na daine a bhíon a caint faoi cuasaí políocht na policy. So bhí mé ddírí cuiic nó le teisbáin go bunús a gant an dúthaigh anaman nó an féin tuiscint seo de bhór céthú agus cadastú agus ag dul eiscadí Gael Linn. Nuair smaoiníam ar na léachar móra sinna nuair léig mé scéal Gael Linn agus na rudí eile le gláirpáirt go buil agus le héad. Is sé an spéisiúil, an bhfuil sin sa lár, an manama, an spirit. Tá sé ag nach leanach. Tá sé an fós, an spirit sin chun trid a gine fórsaí. Fórsaí an dain mar de a caiitú géile, caiitú bheith practicúil, ach ag an téile caiitú trid a gine na fórsaí sin, agus go méid tú an féin tuiscint agus an rud seo, an cíal agus an brí a chothú. Sin an náid in bhfuil na féidireachtaí, agus tá sibse más féile marrá site, ná níorhála marrá cadá dhéanamh go fiáin mar go bunúsach ní hiigim, nuirm sin nach hiigim, mar ní mise mar bháil agus ag an céanna feicim sin a rudí a dhéana se bhnídachas agus le héad agus ceapim se agus ag féicim ar an stair lei. So an gníomh ag gniúnach nó an regenerative mar de action as béirle, gur ceapim se gur sin an áid ó heh idachas agus an. So concrét nó dúirt mé chuir pointe brachan géalagar ag gniúnach na rudí a bhí don le mór anna caint faoi an bhágur thosaigh mé le Gael Linn in cóhéics caigadí agus Whittaker agus le meas agus le héad. Ná go gapan se go brachan géalagar ag gniúnach na héirden ar bíine ag macnamh agus ag mothú feelings. An fágur raibh an méid sin triblódí a gomint na hoscoil na hána ní triblódí persan a darn scéile. Triblódí faoi jansúnach mar de ná bhfuil an béim ar macnamh mar de slí cún an intin mar rud technúil in anid mothúáin. Tá mothúáin a bhad níos tátaí inis. How do I feel? Is an críom other than ceann mar de. Tá an dárad ag fit a fut, tá muid go léir is meascáin den dárad a tábhaigh. Ach go béim, nó tá sé tarlú agus tuigeann duine agus le dearbhil an cósa agus rééis de bhad níos fearna mé féin mar tá a héal cat ag an the eile. Ag maithú difriúil, so ag difriúil. Macnamh down de fréimhethe bénú le cultúra, tá dhéon mé íorta sinna a bhíú slí aigen. Milliú a cathú atá fíorréinta, authentic, sanúil, úthúil, spiridálta. A rís focail atá má thosaíonn tú a caint faoin spiridálta den éireann de bhar rudí eile, ní higann daoine. Agus a rís tá míid tar éis dul le 7 bliain ag dul reistlí stair Gael Linn ó taobh bháin go taobh eile, agus ceapann se dhéon mé caint faoin religiún mar sóildíh, tá mé caint faoin rud with spiridáltacht agus an anam agus le héad gur sin an áid a rís leis an stair agus na commitment atá go se. Agus an rud is tátaí ar fad. Bhádam just gan éon eile gur thuas an seo an just an líne sin agus ará tréthe an íor cólíne agus an nára an ceantacht i dhíbert agus níl sé sin dhíberthe agus tuigeamid go léir.
So tá sé an éasca domsa, I mean, na tridna go léir bhí me ins na hoscoil na harna blianta, bhí sé bun ar Irlanda. You know, hosa mi sé DCU, bhí mar all of airigid is agus bhí mé actually bhí mé garán ag crinú bhí came faoi irisóra san rud éigen á flanáil seo tucha nó dahad bliana hin. Agus is cuioine mé crinú bhí mé sé tríd bhí de bhargar buinteala irisóra go cóga meach gailge bhí sé ag rá caiigh béir le bheith na micléin agus le héad. Agus bhí tríd mór ann agus neidir ar bhuaig mé nó caiime agus intan staire ag dul si staire dúirt ceann den all of Ella dúirt sé the problem with your kind of thinking is if we give you that then you want more. I'm thinking it's kind of trader, it's just Aaron Steyer ag rá, but everybody else when you say there's an opportunity you go for it, but in the case of Irish you think that in some way by giving us something Beidir go dtí continue an túisce é bhadí mar sóí. Ach ar réon cuma agus míle buchas tá mé créicna. Bhí an eile péistina nó péistina agus lé. Anyway, tá bambuach as an sé degur simúí an leis san níocha meile se. Sína ben tá coppla brontans le tortúháile riine tá sé mór. A tá brontans se le tortúháile i bhú níte agus Galandí scapmuid na Strábhain sin oraí agus tá tafa de dúnta dar nó i freisin. Ón bhfuil? Ó gosh, tá an dáir. An film mé am sinna. Stáid le an smútá craí agaí le dahad nóméid. Ó dahad nóméid? Ó tú na fleagnaí carta mar bhú tú chuir na geisteannaí carta agus tá ábhar lón intne chamáile se lóna tá muid glan sa Rustic Stone ar fáil réimne. Tá muid fearbh agus le chuide túir muid eisiú láí tí faoi den nón. Agus feice muid céan bhharú le tagad go méid taid bonagain. Ní bheith sé seachtú bliain ach beidir fiú an conta bliain. An échas míle buchas le agus leis na dtíine ar fad rudéin ar dáin. Tá muid dúil seo go dtí